Jengka kesezon ben pherang ke amai ke phapon. Karbi Youth Festival diputar langso ingdeng pokep kepleng. Sertalin asengkan katalon along jengka kesezon ben kacepati dunatum along. Kacerap dunatum Karbiano Thomas Council Irrigation Board Chairman. Dhon Singh Dera Karbiano Thomas Council Forest Board Chairman Sarthek Ramsa. Jengka Town Committee Chairman Sar Singh Phangcho. KSA 11 kapre khampang asong kacerap dunatum apan. Jengka kesezon Golden Jubilee Celebration amai pu Dhon Singh Tiso lapen jengka kesezon Kongchun bang. Sarek rong par lapen jengka kesezon along klembang pu bang piatum ben pherang ke amai pen kacero pajirpon. Lapen pherang ke amai pen sodak pen Kopli Constituency MEC Pawan Kumaroi lapen VDC Chairman Bapuram rong par atum apan jengka kesezon klembang pu atum pen ningduk cepak langpon. Athema alang litum Karbi jutang jubat kepang tang ponje along jengka kesezon along tangnar da kacerap dunawe. Karbi Youth Festival diputar langso along ningkan pokep kepleng sertalin sengkan kataran along jengka kesezon men kacepati dunji pu along penangan kasik sakdolo sitame arpu kethe atum ame kejang cekrong det aputhak pherang ke amai pen ningduk cepak langpon khironi pen Edward Tiso Luti Kimi News Karbi Anglong pinidak nilutum jutang sai hempia long gasmet chengbong lang sibo klam long pherang ke amai kang ninang kok mate ke phaponang ko alam the ke kapre galam the doe Semet Sonia lam the putak sini tum pini bang so franke mai bang phalo lasi keceng sia bang ke pining la bang so karbi jutang song atum pen katalon pon risunim so rongoje KYF ingdeng poket sertalin la bang so sengkan karchu ponalong nilitum ladak jengkha hawaramai hin pen pustamen nilitum tarik krihni pen krisir cap anilitum hadak taralang solong si kacepati pencenglok jutang aparman kacisong long niltum hadak cerap situ dunlo si hal bangso cerap situ long wangdet pena bangke pini nilitum ladak hawaramai pen kili dunun hal bangso aja ko mabang penang hampang song pencenglok ladak hawarang kang arlo jutang kacenghon ke thegiding atum nilitum phan nang cerap situ dunabang putum do se alang litum phan pini bangso mai pen kacuru ka pajir kang tung nilitum dulo lasi labang so ang bong pen ladak nilitum Kopli Constituency angkang arlo kedo board chairman ake hai tung jasmet pet ake hai Dhon Singh Dera asanghu pencenglok board chairman ake hai Sarthek Ramsa asanghu penan para sutame jengkha municipal board chairman ake hai Sar Singh Phangcho asanghu alang litum Hedung niltum hawaramai phan nang cerap citu dun bangso kedu pot niltum kan bijutang song ladak jengkha hawaramai tuma hin pen alang litum bang thama phan ninga klong pen bangso kurbang thul pen kachuru pajirlo lapenan parasita me bangso long nang cerap citu dun thu ako hamphang song tum du thulang jasemet kar bilamera mai pen chenglok ladak khiruni youth front penan parasita me film society etum pencenglok ladak farmers association bang so song tum pustame dak nim tum hawarama etum phana chara situ dundo penan parsame nutin bang pu phanil to amen jong poner ne pustame pena nil tum hawarama atum la bang so ke klem ke damalong jutang farman an se pirthe dorbar long klang nang lang pula bang so kama thapen jakong horang pencenglok bidi sore la bang so nang charap situ dun pot alang le tum phan doan nang charap dun tum phan pustame nil tum hawarama etum hin pen bang alang le tum doan phan cerap labang suke dua pot nil temuin pen ningkang sam akacuro kandong si pajir thulo pen lasong bang pen puthot inu da bang pu phan nang cerap situ do ning kang samjin ke do abang pu alang li Karbi Anglong autonomous council long abari IEM lo ke hai bajong tisu pustamel tumhan penang hedung isinang ka cerap situ do nil tumhan dolo la salang li phan pustamel nil temuin pen ka suru ningkang sam kacuro kandong si pen bang karju gang tung alam lalo athe mohat nil phrang jong ka itum hamai pusta mining jelo seta puthot nil menda puthot pini bang so mai pen karju gang tung alam the bang ke VDC chairman ake hai Baburam Rongphar lapen MEC Pawan Kumar bang ke non pining la bang so sertalin asengkan la bang so ke claim ke damalong bang ke nitum hin pen ake ong dung ka charap citu sang han pen chenglo bang ke piri kasuma blanket ta nitum pidun long lo pusi bang nu ka chathan lapen hala bangso kacethana teng bena bangsi nilitu mamantana arjulo lasi bangso mai pen karji bangke pini baburang rong harpen MEC Pawan Kumar komad ari deng sila bangso hormu bang kapa jirma komentuar ni si kapa jirma hala bangso alam the bangke
through media pen nang litum nang chat hak tha jong senang tum pilong pulo tang te la pen jong senang litum nang chat hak hai he pulo tang te nil pen ba nil tum solang to karbiara tum ta kani kacini ne bang ya bang solang me kacobai binong la bang ke long kace paroka idun je fansi bangso ake the kace krong idun kace paroka alam kaninje pu bana bangse nil tum he bang klar dak pen jong da mitung lo Curo karlam pa jirig lo lapen la solong stamil tum karbilu charli asong stamil central committee pen senglok dak regional committee inglong pho pen senglok kat dak asong hampang asong ke pukali karbilu charli asong bomlo kalang litum sitame nang cerap cito dos pensil tum pacun lo se mo hejong alang liki jong longe ruidun de lo se ningke oi mi alam the bangke alang li pen pon lo si karbi ajutang ili tu pirthea dorbar long ke ponji mate pirthea dorbar long kapali dun unje hot ili tum kace dang hot mupen alang li ke jong pon abang pu atum ili tum alang li tum jong si ba povon kumar jong se emisi kali pulu alang li pan thangna tel tum ki pu ponji alam thea be thangna tel tum alang han ka din ponji alam thita be setami normal ke alang li bangke ili tum 7 number public constituency IMC pinak public representative pinak si alang li arpu bangke ke dorom ajati alam cipu pepin ban si alang li abang putin pan asong tina pan ba dorom apan sta alang li kacara pacito bang donani nona bangke ili tuma pan ke nangke lang dun rem mata ili tuma jutang apan nang pin rem dun bang si ili tuma jong tu ate alang li anun along akat ninye do lasip ili tuma alang li pen face to face mede totrong men alang li pen cethan la solam nitlum cipui ko alam awar sai samil tum ri setame alang li nang se tonga he lapen dil tum batai same konteks setame alang li nang response abe alam thebang la hello je chuningan ingkan same alang li pen lakho hawaramai pan kipi ke pajir do kusi alang li anu pan alang li kacithandu kise central committee pan ta kacithandu lapen ke thege ding tum honta alang li kacithandu lasi komara bang pu ari deng si komentuar ni si hawaramai pan lak alang li kipi malah bangke niltum la media bitung long si nije lo la selang li media long si thak nang ko komari deng si alang lak ko kipi ma la pen komentuar ni si kipi ma hawara maya pan la pen non setame niltum sertalin kat alang kecepati dunia pan ladak rehasal do bom musami sangkut telisi kipi bon pidun lo mate rab dun lo ko alang li inut bahini ke theke dingang no alang li nije las setame media bitung long mate pini press meet long alang li pan arjung tu la pen alang li nang thak hai de ji pusini li matha setame jong si alang li pilong pulute thak ni media long je komari deng si alang li sangkun tel si kelu dun ma mate komari deng si kipima lamang ke media long si alang li pan arju lo lamang ke ningduk lo alang li pipi nilitum kecini anu mangke nilitum da charju lo la hawara mai long klem rapet dam rapet mate la sertalin katalon so celebration committee pen samil tum charju lo de MEC sapen iltum hanang pipa jir doluma bang kutin tami pulo abe asi alang li jong sinang rab long le pulute alang li ke thike ding tu long kache bang ni seni pansi alang li la an ka cerap ka alang li ke jong da mate kan ngi pu se tu mang kache pindaki lasi alang li phan la bang ken tum kapin rem si kapin rem lo la an bang therak nahi polo ili tum hawara maya long thangnar ka cerap be thangnar birta ka be thangnar birta nang si ape pen alang li sartalin ka talon along bang ke VVIP a thengno matel tum ke thike dinga thengno pake alang li kan bi a pending sing thang basi alang li aprang si kedu si alang li bangal bang si tharak nei jong sia hoppet alang li ninga klong pen alang li ningke hangdu karbia jutang ta pirthea dorbar long padut paklang dunang pirthea chini nang polong jong si alang li hada ka klang duna teng pen jong si alang li aning inthir jir pulote dak nil tum ka si ka jeda mate dak khawar pen ke dun alang so along api sung ke boy sami alang li nang betarang siap nei polo asi alang li pan mangke nilu tum mangke khai ajutang ahutur posi budang itu ati lagi nang pin rem dun nakang nei dun coy idun deret gali hadang bagi alang li cepak lang dun alang li apili ke dotal li aprang ciklang dong abang si alang li ciklang dun ber asi la mangke alang li la bagi citarak ni lapen muhe jong sami second kita jong ponno ilitum arpu abe son ilitum be BDC chairman sitame baburam rongphar alang li jong si BDC chairman kali pulo alang li panitum thanda ki poni abe lapen sitame alang li pan ilitum judin pon pedeji kita alang li arpu ke lahilo ke ente dak jutang asong puli lo kapre galong pustame alang li cerap ceto bang donang po
alang dak tangka mahap bidu nei pola me alang ni biltan ke ciap nei zaman non thangna tak kacerap ke citu tawe la pen biltan ang kaciap tawe la suposi mil tumbangke hawaramai pen sitame alang tumhan la bahini pan bangke pinrem ponang ko asi ke bahini langar ni sitame alang itu matha dak logri kre ni sarabe mai sita alang itu tumhan na dia nang jahang ni pu media thingno dam na pen ningje lo keng op che thon pen sil tum sarabe mate habe tum lo horbom kangle dam husrabe alang itu tumhan bahini bala ang MEC panalang itum longi komiti pen chudin lo labang kenang lik chok chi athe nil tum aban ki pinai aman ke thinai habe long mate rong asar long nang lik kengop ti plok pen nang li hormai kang lidam ke hala so bang pu pan nang li kelang rem bate ka pin nang li honman ki pigang tunte kaunar kang tunte kolam si chudin lo seta bang thangnat ta mathathe la pen dia johang he lason sialang li mathalo la ke lang plot pila la tum nang klem dun po pila nang klem dun thek po laso bang selang lika mat hadup sini tumbangai jong tu tapi non samil tum kisias pen sedami kanding yelong sedami alang lima hatahai dia thangna rapi sungabe jatun napa siksa kondi kalang lima thanangi tapi nil tum ka sisik dolo alang lika biarong ke dam lo plote hada ka bangke peki ik selang di theklong po laso asai bang nil tum non iprak ke bang ilang bangke MEC pawon kumar jong sidam plote kar biarong bangke alang lika dam mai long ke peki ik bang paklang po basi alang litum lan jong si ilutum ke cing hondu jutang cing hondu karbi tumbangke nilutum kan ninge long bangke kecok ce bang nalutum insai non setan nilutum bangke ningi pung ningi siksa bangla hello ilutum thedung ajutang apan alang litum rem dun baburam long karang pinrem dun makan litum ningduk lo apen sodak ben litum alang litum pan kesias je khawara mai ben bangke alang pan pinrem pon